Kamanyola, tugiye kumva amateka y'umujyi wa Kamanyola. Ese koko Kamanyola yaba yafashwe n'ingabo za M23? U Rwanda rwahagaritse inkunga yaterwaga n'Ububiligi. Ububiligi nabwo bivuga ko bwahise busubiza u Rwanda igitaraganya. Koloneli Makanika yaba yaraye yishwe koko? Kurikira Future Line Update ubashe kumenya byinshi kuri ayo makuru. Ikaze. Abarwanyi ba M23 binjiye mu mujyi muto wa Kamanyola uri ku mupaka wa Leta Iharanira Demokarasi ya Kongo, Burundi n'u Rwanda mu ijoro ryo kuwa kabiri nk'uko abahatuye babivuga. Kamanyola muri teritwari ya Walungu iri ku ntera kilometero 45 mu majyepfo ya Bukavu na kilometero zigera kuri 70 mu majyaruguru y'umujyi wa Uvira ku kiyaga cya Tanganyika. Igisirikare cya FARDC nacyo cyasubije ubusabe bwa BBC ku makuru y'ifatwa rya Kamanyola. Radio RFI ivuga ko kuwa kabiri habaye imirwano hagati ya M23 n'ingabo z'u Burundi zari zikambitse i Kamanyola mbere y'uko izo ngabo zihunga. Ingabo za Leta ya Kongo zavuye i Bukavu n'izari zisanzwe ku mupaka wa Kamanyola bivuga ko hashize iminsi zarahungiye mu mujyi wa Uvira mu majyepfo. Kamanyola ni agace kari mu kibaya cya Rusizi gafite amateka y'imirwano ikomeye yahabereye mu mwaka w'1964 ubwo ingabo za Armée Nationale Congolaise za Mobutu Sese Seko zatsindaga zikarangiza ukwigomeka kw'inyeshyamba za Pierre Murere. Hafi y'uyu mujyi hari ishusho y'abasirikare yibutsa ayo mateka. Kamanyola yari izwi nk'umujyi wakundwagwa byihariye n'uwari perezida Mobutu Sese Seko, ndetse stade nini ubu muri Congo, Stade de Martyrs de la Pentecôte, ijyamo abantu barenga 80,000. Icyuzura muri 1994 yiswe Stade Kamanyola. Iryo zina rihindurwa mu mwaka w'1997 Mobutu akuwe ku butegetsi na Laurent Désiré Kabila. Uretse stade, Mobutu yari afite ubwato bunini bwe bwite yaguze i Burayi yise Kamanyola. Nabwo Désiré Kabila yabuhinduye izina abwita Remera. Mu gisirikare naho Mobutu yari afite division ihariye yitwa Division Kamanyola. Abanyamateka batandukanye bavuga ko mu rugamba rwa Kamanyola mu mwaka w'1934 ingabo za leta zari ziyobowe na General Major Mobutu Sese Seko ubwe wari umugaba w'ingabo za Kongo icyo gihe. Mbere yo gufata ubutegetsi mu 1965, nyuma mu 1971 igihugu agihindurira izina akita Zaire. Aya ni amateka ya leta ya Kamanyola. Aya ni amateka y'umujyi wa Kamanyola nk'uko mubyumviye, uko ateye, uko uwitwa Mobutu yagiye afata nk'ubwato akabwita Kamanyola, yari afite n'abasirikare yise Kamanyola Division, aho yamaze kuva ku butegetsi asimbuwe na Laurent Désiré Kabila, nawe amazina yagiye yita nawe yagiye yahinda ariko akomeza ari Kamanyola. Ayo ni amateka y'uyu mujyi wa Kamanyola. Urumva ko hafite amateka ahambaye. Biravugwa ko umuyobozi w'umutwe wa Twirwaneho Koloneli Makanika yaraye yishwe. Abarwanyi b'umutwe wa Twirwaneho bavuga ko drone yarashe mu birindiro byabo biri ahitwa Kangala muri segiteri ya Nganja muri teritwari ya Fizi. Intambara ya Kivu y'Epfo yica abantu 6 barimo Koloneli Michel Rukunda Makanika. Bamwe mu baturage batuye muri Minembwe babonye iyo drone bavuga ko yanyuze mu kirere cya Gahwera ijya kurasa ibirindiro bya Twirwaneho. Haba igisirikare cya leta ya Kongo cyangwa indi mitwe yitwaje ibirwanisho, nta mutwe uravuga ko ari ibitero aribo babishe Koloneli Makanika warwaniraga Twirwaneho mu mutekano w'ubusugire bw'abaturage b'abanyagihugu bakunda kwibasirwa n'abarwanyi ba Mai Mai na Red Tabara. Koloneli Michael Rukunda Makanika yahoze ari umusirikare wa FARDC kugeza mu mwaka w'2020
ubwo yatandukanije na leta. Uyu muyobozi wa Twirwaneho yishwe mu gihe inyeshyamba z'umutwe wa M23 zikomeje gufata ibice bitandukanye byo mu ntara ya Kivu y'Epfo. Nyuma yo gufata Bukavu mu mpera z'indwi irangiye, M23 yigaruriye kandi santere y'ubucuruzi ya Kamanyola ku munsi wa kabiri. Biravugwa ko rero uno muyobozi witwa Makanika w'uyu mutwe wa Twirwaneho yaba yaraye yishwe arashwe na drone. Iyo drone bivugwa ko yaciye mu kirere ikaza ikajya ku birindiro byabo, ikaba yarasa abantu batandatu ndetse hagapfiramo n'uyu Koloneli Makanika. Ibi kandi biravuga ko M23 koko bidasubirwaho yaba yafashe umujyi wa Kamanyola. Inama y'umutekano ishinzwe amahoro ku isi ya ONU yaraye iteranye. Ni iki u Rwanda, Kongo ndetse n'u Burundi bayivugaho? Tugiye kumva uko abayobozi bahagarariye ibi bihugu muri ONU icyo bagenda batangaza. Inama ishinzwe umutekano ku isi ya ONU yaraye iteranye i New York ku ntambara mu burasirazuba bwa leta ya Kongo, aho abahagarariye ibihugu bavuze aho ibihugu byabo bihagaze mu gukemura ikibazo. Therese Kayikwamba Wagner, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa leta ya Kongo, yavuze ko ibiri mu gihugu cye ari umushinga w'u Rwanda wo gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Tshisekedi. Uhagarariye u Rwanda yasubije ko ibibazo bya leta ya Kongo bidakwiye kuryozwa u Rwanda, ko ikirushishikaje ari umutekano warwo n'ikibazo cyawo kiri mu butaka bwa Kongo. Ese koko byaba ari ingenzi ko M23 ishyirwa mu biganiro n'u Burundi? Reka twumve icyo Zeferi Maniratanga abivugaho. Maniratanga Zeferi uhagarariye i Burundi muri ONU yavuze ingingo igihugu cye gihagazeho mu gukemura amakimbirane muri leta ya Kongo zirimo ibiganiro. Muri izo ngingo yavuze ko bikwiye ko umuryango mpuzamahanga ushyira igitutu gikenewe ku bategetsi ba leta ya Kongo bagahungabanya ubusugire bwayo. Avuga ko niba nta gikozwe nonaha aya makimbirane ashobora kuvamo amakimbirane y'akarere atibasira leta ya Kongo gusa ahubwo n'akarere kose k'ibiyaga bigari. Maniratanga yavuze ko bikenewe gusohoka nonaha muri Kongo kw'ingabo zose zitatumiwe zirimo n'u Rwanda no gusenya imitwe yitwaje intwaro y'imbere muri Kongo n'iyo hanze irimo na FDLR. Yongeraho ati kuri M23 ni ingenzi ko uwo mutwe niba uvuga ko ari uw'abanyekongo ushyirwa mu biganiro bihuza abanyekongo biyoborwa na Uhuru Kenyatta, bagashaka ibibazo byabo ubwabo nta kubyivangamo ko hanze. Bamwe bavuga ko iyi nteko irebesha amaso gusa ntacyo ikora kugira ngo iki kibazo kibe cyakemuka. Therese Kayikwamba yashinje u Rwanda na M23 ubwicanyi ku bantu 4,000 i Goma mu masaha 48 no gukomeretsa abarenga 4,000. Yatanze ingero z'umuyobozi gakondo wahitwa Kiziba wicanywe n'umuryango we. Umuhanzi Delicato Indengo avuga ko hari n'ubundi bwicanyi batazi neza ariko bwabaye. Yongeraho ati buri munsi Croix Rouge na CSR bavana imirambo mu muhanda mu gihe iyo mirambo igenda iruta ubushobozi bwabo. Ati ngibyo biba iyo umutwe w'iterabwoba ufashe umujyi ugashyira ubutegetsi bwawo iyi nteko ya ONU ireba. Iyi nteko yamagana ariko inteko itagira icyo ikora. Iyi nteko yamaganira kure ikavuga ariko ntacyo ibasha kubashyira mu bikorwa. Uyu nguyu ni umuhanzi Delicato niko avuga. Therese Kayikwamba, mbere umutwe wa M23 wahakanye ubwicanyi buvugwa na leta. Wavuze ko abapfuye ari abasirikare na wazalendo biciwe mu mirwano, abandi bapfuye nyuma ari ingaruka z'intwaro leta yatanze mu basivili. Kandi ukavuga ko ubuzima igoma burimo gusubira ku murongo mu mutekano. Kayikwamba yavuze ko akanama ka ONU gashinzwe umutekano ku isi gakwiye gufatira ingamba zikomeye u Rwanda na M23 kuko ngo bashaka kuvanaho ubutegetsi bwemewe bwatowe muri leta ya Kongo. Yagize ati iyi ntambara ni umushinga w'u Rwanda ruciye muri M23 ugamije kuvana ubutegetsi bwacu ku ngufu. M23 ifashishijwe n'u Rwanda irashaka gukoresha intwaro igashyiraho icyo amatora yanze, ariko abaturage ba Kongo baravuze ngo
hoya barashaka guhitamo abategetsi babo mu matora aho kuba ku rusaku rw'imbunda. Hari amakuru menshi n'ibinyoma nk'uko bivugwa na Rwamucyo. Ernest Rwamucyo uhagarariye u Rwanda muri ONU yavuze ko hari amakuru menshi y'ibinyoma atangazwa ndetse n'atangazwa n'amashami ya ONU ku bibera muri Congo nk'ubwicanyi ku bana buherutse kuvugwa i Bukavu. Yagize ati ubwo FARDC yahaga intwaro abasivile hamwe n'abana hano ntawabivuzeho. None ubu muravuga amakuru atari ukuri ko kwica abana. Ndabisubiramo, leta guha intwaro imitwe yitwaje intwaro ni uguhembera akaga turimo kubona. Rwamucyo yavuze ko u Rwanda rutagomba gushinjwa ibibazo leta ya Congo ubwayo yateje. Ati icy'ingenzi cyane kuri twe kandi kizahora ari ingenzi ni umutekano w'imbibi zacu, ni umutekano w'igihugu cyacu. Twakomeje kubisubiramo ko muri Congo hari ikibazo ku mutekano wacu kandi tugifata nk'ikibazo gikomeye. Yavuze ko u Rwanda ruhangayikishijwe n'imitwe myinshi yoherejwe hafi y'imipaka yarwo irimo n'ingabo z'u Burundi zihuriye ku ngengabitekerezo na FDLR, SAMI-DRC n'abacancuro basigaye. Yongeraho ati duteye impungenge kandi no kuba Perezida Tshisekedi akomeje gushaka kuzana izindi ngabo zo hanze. Ubu arimo gusaba ibindi bihugu bya Afurika. Izo ngabo zose zikwiye kuva muri leta ya Congo kuko zibangamiye umutekano w'u Rwanda. Yavuze ko ubwo umujyi wa Goma wafatwaga, FARDC, ingabo z'u Burundi na FDLR batunze imbunda zabo u Rwanda, bararasa hapfa abasivile 16 hakomereka 117 n'ibyabo birangirika, ariko nta gihugu na kimwe cyamaganye ibi. Ati u Rwanda nta mahitamo rufite uretse gukaza ubwirinzi bwarwo kandi ruzakomeza kubikora. Kurikira Future Line Update ukomeze ubane natwe ugezweho amakuru mashya. Murakoze.